Cuih tikcu le caan a cang laimi te tla cu mit kha ṭhep siang lo cun San Kip Par tla cun Za Hu Lian tla cu a rak zoh ve ringring. Ningzak cing tein va pan sehla, va bom cutci sehla ti vek tla cu nunau fala thiam ve zo thuruahnak ah tla cun a hong suak lo ke kan ti thei lo pi. Cuticun lungawi thinnuam le thatho te cun Ramluah khua pawl cun an lungawinak ruai tla cu an kil ih cuticun lungawi thinnuam takte cun cuih zan cu inn lam panin an tlungkir sal hai. Phusamnak rura ṭhen sarihnak. Tikcu le caan malte a hung her ih Ramluah khua pawl khal cun an lo rawl tla cu an seng vialvo hai. An zumnak in mi hrekkhat tla cu buh tla an thar ṭha. Khatikhan an lo rawl an thar cik zawngah an lo ah savom sual suak khal sehla, zumhnak in an thar ṭha. Innsang hrekkhat pawl tla cun, "Himi kumpi kum hnih hman kan tla thei lo ding sawm," tiah phurh cawk le cawk loin buh tla cu an thar. Cuti vekin Pa Van Hnin le Mang Hngel te innsang khal cu an zumhnak in buh an thar ṭha ih, vainim siseh, cuih si in lo lam ihsi thar a theimi hanghnah hangrah terek tete ziangziang si maw khalah an lung a awi tlang ngaingai. A caan caan ah tla cun Nu Mang Hngel tla cun, "Kan fapa Liante zar rori a si," tiah Za Hu Lian tla cu a porh phahphah rero ṭheu. Cuticun an lo lam ih lo rawl lak le ziangmaw tete an von ṭheh thluh hnu, tikcu tawkfang a hung liam thluh hnu cun Ramluah khua pawl cun cang kan nam ding tiah cang nam dingin timtuahnak an nei. Mi hrekkhat in feipi an keng, mi hrekkhat in an neih sunte namtawng tla si maw an keng. Himi ṭum ah hi cun Pa Van Hnin khal in a fapa a mai sungsuak fa vek rori ih a duhdawtmi Za Hu Lian hnenah cun, "Liante kha tuiṭum cu na pa in a hminte in meithal zun khatte ka nei si maw? Ka pa ih hnen ihsi ka roh co tami a si bangtukin hi meithal hi ka duh in ka ursun ngaingai, a ṭhat khal a ṭha. Hi meithal hi tuiṭum kan khua Ramluah khua hin kum tinte cang kan nam ṭheu. Tuiṭum cang namnak ah hi cun ka fapa Za Hu Lian hin hi meithal hi hun sawm ve hnik law, vanṭhatnak thluasuah bawng malza khal a lo sawm khal ka zum," tiah Pa Van Hnin cun a fapa Za Hu Lian hnenah cun cuih meithal cu a pe ve. Za Hu Lian hin meithal a hmang dah lo. Meithal hnakin namsau le thal tla a hmang thiam sawn nain, hivek cang nam nikhua le khuasenpi ih hramlak ih ramtoih caan ah hi cun hitivek meithal neitu si tla hi khatlam zawngah a hmin ṭhat thlak ngaingai ṭheu. Cuih thil a thei ruangah Pa Van Hnin khal hin duh er tein a hnulfai hliauhli hnuah a meithal tla cu a fapa Za Hu Lian hnenah tla cun a pe. Cuticun thaithawh ei khawh tawk fang cun cang nam ih a poktu ding Ramluah khua pawl tla cu an hngak khawm aw vualvi hai. Minung kan kim ta maw ti cun cuih Ramluah khua pawl tla cu Nimrawn an timi ramlam, kum tinte ih cang an rak nam ṭheunak le an rak hlawhtlin thei zetnak, sa khal ih an ngeih zetnak, cirhti thiang a um ih cu lawng va si loin Nimrawn hi a hmun khalah thingkung thingtum ngaingai vek a um hnuai hi ngalrual phei tla cun a duh in an duh ngaingai. Cuih Nimrawn lam cu tuiṭum an ramtoihnak ding, cang an namnak ding khalah hi an hmuitinmi le an batmi a pakhatnak khal a si. Hi cuticun an von hngak khawm aw vualvi hai ih tawkfang an kim hnu cun kha kan sim tuk pang ding, tiah Ramluah khua ih micak le miralṭha an neihsun tawkbil cun hma a hruai ih cuticun a dunglam ihsi cun an thlun khawm hluahhlo hai. Tikcu tawkfang an vong feh hnu cun Za Hu Lian ih hrangah cun a ramtoih dah lonak hmun, ziangtivekin ramdang hi a um, lungkham maw si ding maw, hramrul lak maw si ding ti hman a thei lo. Cuih Nimrawn ramlam cu a pan ve. Tawkfang an feh hnu cun Nimrawn cu an vong thleng. An hngak khawm aw vualvi hai ih dunglam ih feh hrekkhat pawl an ra thlen kim hnuah tla cun an to khawm ih an cawl thlandai in cuticun an hngak khawm aw vualvi. Ramluah khua hin buancak zet le tharum ngah zetmi Pace timi an nei. Cuti ih an to khawm an colh thlandai huah hi lai ahcun cuih Pace cun Zahulian cu a zoh tahratin, "Kha Zahulian, meithal teh na kap puak thiam sawm. Tuni hi na meithal voikhat hawi suahnak ding a si hial lo maw? Himi kanmah milai tla in kap riangri pang kei," tiah hnihsuak capoh sainak ahcun a run hmang. Asinain Zahulian tei hmunsakpa, Zahulian ih rualpa Kaptei cun a rak duh ce hrimhrim hlah. Kaptei hi amah hi mi ṭong ngah zetmi le ṭong thei zetmi a si bangtukin Kaptei cun, "Ai, Pace, nang a meithal hawi suah ding hman a nei ta hnai lo ih, zawipa ih fa saw sakap cia ih nui pum sung sin suak dah. Zawipa ih fapa saw meithal kap puak thiam cia ih suak dah. Cuvek an um dah lo pi, ka voih ka lo siak ding hoko," tiah capo thungai cun Zahulian ih rualpa Kaptei cun an khua ih buancak le tharum ngah zet mi cak an ti ṭheumi mah le mah porhawk duh zet ngaingai Pace tla cu a vun capo. Ih cuih zawngah tla cun Ramluah khua tlangval pawl le pathlawi hrekkhat pawl rak tel pawl tla cun an rak huhaw durdo ih, cu lawng va si loin mi hrekkhat pawl tla cun kuai tla an rak tum vuangvo. Cuticun an nuam tlang ngaingai. Khatlam zawngah tla cun Ramluah buancak Pace hin Zahulian ih rualpa Kaptei in ih a run biak dan le a run capoh dan kha thungai thu a tel ti hi a rak theithiam ve ih a thinlung thupte cun a lungawi ngaingai thei lo. Cuticun sabawhtu ih sa rak bawhnak ding hmun le cangnamtu ding pawl tete le meithal zun tla cu himi ni ah tla hin zun sarih hrawng an nei ve. Ih cuih ruangah meithal kengtu pawl ih rak bawhnak ding hmun tete ah tla cun hmun tla cu an vun zem aw darh. Ih cuih sin anmah lak ih hotu le mi ralṭha mi cak Ramluah khua pawl in ih an neihmi tawkbil cun hitihin thu a cah fingfing hai. Kha cangnam ding kan si. Sa kan hmuhmi hi sa maw milai maw a si timi fiang felfai te ih a lu kan hmuh fiang hlanah cun zohman kan meithal hmetpuak lo hramhram dingah ralring cio uh si. Hitivek cangnam nikhua ah hin mah milaipi kap that aw pang tivek hi kan um ṭheu ih ruangah hi thu ah hin zo cio khal simkir sal ṭul loin kan thei tawk fingfing in ralring uh si, ti ih thu a cah hnuah cuticun cangnamtu ding pawl in an cang ron nam thawknak ding cuih nimrawn kawrtawlam cu an vung pan. Ih cutivek thotho in meithal a kengtu pawl in an rak bawhnak ding fingfing hmun tla cu an pan ṭhiamṭho hai. Himi ni ah hin Zahulian khal a tha tho ngaingai. A pa Van Hnin cun duhsak zet in mi lak ih mi nautatmi le mi hmuhsuammi a si pangphang ah a pu in ih ro a tantami rori meithal zun cuti a hawi suahtir tla cu a thupte cun a lungawi ve ngaingai. Cuticun sabawhnak ding hmun an ti Ramluah khua ih mi cak mi ralṭha tawkbil in ih hmun le hma a pekmi hmun tla cu a va thleng ve ih cuticun ralring zette cun sa tla cu a rak bawh ve. Cangnamtu pawl tlangval hawklak le mahtawk tlangval thiam aw tir hawklak thazat laifang hrekkhat pawl tla cun cang an hon nam thawk durdo. A hrekkhat in an au an hawhaw durdo ih hrekkhat in awn ai ding darsia tla an keng. Cuticun thawmvang an suah ih an hon nam so huho. A hmaisa bik ah an pawn lungkham neih lam bik ihsi tla cun meithal a puak. Cuticun he le hnik thei tawk suah ih cang an hon nam hnuah meithal tla cu tu le tu a puak phahphah rero. Cutivekin cangnamtu pawl khal in sa a ra kir ding tete pawl ih an ṭih theinak dingah thawmvang a cang thei tawk in an suah ih cuticun cuih nimrawn cu a neh thei bik cun an hrut huho hai. Tawkfang hnu ahcun meithal puak khal cu a reh ih cuticun cangnamtu le sa a rak bawhtu pawl tla cu hmunkhatte ahcun an tong aw khawm vualvi hai. Himi ni ah hin sangal pathum le zukneng pakhat an kap. Asinain Za Hu Lian ih hmaizawn ih chang namtu minung panga hrawng cun hitin an ti, "E, ziangtitin saw chang kan nam lai ah khan ka mit rori hmanin sakhi ka hmu si khawi. Za Hu Lian, ziangtin saw na rak kah lo thiam? Na hmaiah a ra suak lo maw? Maw kan sakhi hmuhmi kha a zam saw si ding?" tiah nautat zet un Za Hu Lian tla cu an sut. Ih a culai lakah tla cun a thawklam ih amah rak capohtu Pa Ce tla cun hitin a ti, "Nang hi sakhi na hmu kei ih na meithal na hmet puak ngam lo tla hi a si lo maw?" tiah hnihsuak capoh tla cun a run ti ve. "Nang hi meithal keng ding na si lo nain nang hi chang namtu ah tel awla kei Ramluh khua ih buancak Pa Ce hin meithal hi rak keng sawn ningla, khai sakhi tu ih an sim an rel rero mi tla cu kan hmaiah hin a let ruai ri ding nan si khawh maw?" tiah hmuhsuam nautat zet cun a von ti. Asinain Za Hu Lian ih rualpa Kap Tei cun rak duh ce hlah. "A ze, um a men hneke Pa Ce. Atu le tikah meithal na hmeh puak lai te ka lo thei sawm. Salu te lu ziat lai sawn a kah ih cuti vek ih mi na hmuhsuam ih mi na nautat men. Kan lakah hruaitu kan nei, kan hnak ih upa an um. An hmur phun hman an phun thawk hlanah ziangtitin nang rori hman ih cuti vek ih mi na va tuah? Khati vek ding a si lo pi," tiah hnisuam si phah vek capoh thungai zet cun Pa Ce cu a rak dawnkham lala. Asinain himi tikcu le caan ah hin Za Hu Lian hi ṭongkam khat te hman a ṭong lo. Tawkfang an colh hnu ahcun anmah lak ih hruaitu le ramluah micak miralṭha an neihmi Tawkbil cun hitihin a ti, "Za Hu Lian, ziangtitin saw chang namtu pawl in sakhi an hmuh thu tla an sim an rel ih na hmaizawn rori len a si fawn. Na meithal a tlolh pang maw, maw ziang thuhla ruangah saw?" tiah ṭha tein a von sut. Asinain hi tlai caan ah khal hin Za Hu Lian hi a ṭong lohli duh lo. Leisin a bih ngor ngi ih tawkfang hnu ahcun a van a von tau ih hitihin a run ti. Za Hu Lian cun, "Si e, ka hmai ih chang namtu pawl ih an sim an relmi kha cu sakhi rori a si, ka rak hmu si lawm. Sakhi hmanah a pinu a si ih a tum zet. Asinain a pinu kha fate a hruai ih a fate kha len tikcu caan rei lo te lai ihsi ih a neihmi si ding awm tak a cak hrih lo lituk. A caan caan ahcun a pinu khan ning ṭih zet ih tlansan tla a duh thul. A caan le khawn kar hnih kar tum a von tlansan hnuah a fate lamah cun a ra kir sal ih a fate cu thinghnok le hrihnok in a rak awk ih kanmah milai vekin cuih a fate thinghnok ih rak awktu hridai pawl von phelhsaknak ding kut len a nei fawn si lo. A ṭih len a ṭih fawn si ih cuih ruangah a fate tla cu a nor tla a von nor ih cuticun an nu fate an sawm a kerh ko rero le kan kut sung thihnak kutdai sung ihsi ih an luat theinak dingah khai sakhi pinu in ih theitawk a suah dan pawl, a fate nun humhim duh ih ruangih amai nun kha ziang siar lo ih a tlannak ihsi a ra kir sal thul khati vek ih a fate a humhim rero ka hmuh tikah khan khai sakhi pinu kha ka hmaika rori khalah ra suak khal sehla ka kap thei hrimhrim lo a si. Ziangahtile khai sakhi nu fate kha ka zaangfah ka lainat tuk, ti ih leisin bih ngur ngi hnu ih a thurel a von net hnu ahcun zohman an ṭong ngam nawn lo. Ih cutikah cun an khua in ih micak miralṭha an neihmi Tawkbil cun hitin a ti, "E, kan pi le kan pu hman in sa kan ei cawk lo ding va thah a ṭha lo. Cuih si in sa in an fate an hruai ih an fate thawn an tlanlen an khuasak lai ah an fate anmah te nung khuasuak thei ding an si hlan sungah cun kah lo a ṭha an rak ti dah. Kan lakah hin tuini ah hin Za Hu Lian hin hiti vek ih tikcu caan a hman ih ruangah ni ni khat khat ahcun kan khua Ramluah khua ih sakap thei bik le sala thei bik Lal Sabel an timi rori a hung si theinak ding hmun a thlam tein kan rak hmu thok tiin ka ruat a si. Ziangkhal lo le khawn sanghal pathum kan ngah, zukneng pakhat kan ngah, hi tluk kan hlawhtling a si si, tiah thuthiam zet le thinsau zet te cun Tawkbil cun cuti thunet a von tuah hnu ahcun an khualam pan ding cun an bak suak khawm vialvo hai. Lamzin tluan an tlunnak ah tla cun Zahu Lian tla cu a caan caan ahcun a ning a zak. A caan caan ah a thin a na thul. A caan caan ahcun khai sakepi nu fate a rak zuah tla kha a lung a awi thup te fawn. Cuticun tawkfang an feh hnu cun kawrte kap ah an sakahmi tla cu an can ih cuticun cangnam ih a suakkhawmtu pawl tla cu a hminte fingfing in an covo fingfing te tla cu an khai ferfi hai. Zahu Lian khal cu simlam nitlak hlan te ahcun an inn cu a va thleng. Asinain himi zan hi a pa Van Hnin in tui hlan ih a senrual, Ramluah khua ih a senrual ṭha rori, Phaihmun khua ih rak vai zomi Thangtin thawn an rak tong aw. Thangtin hin Van Hnin hi a rualpi ṭha in a ngai thei ngaingai. Kumpi kum khat ah voihnih voikhat ti vek te hi a rak tlawng ve ṭheu. Hi ṭum khalah hin Pa Van Hnin ih rualpa Thang Hnin hi an umnak khua Phaihmun ihsi in a rak tlawng ve. Cuticun Zahu Lian cu an inn a thlen cun mikhual a hmuh dah lo pi hmel tla cu a hmu. Ih cutikah Pa Van Hnin tla cun, "E, kha, Liante, na rung thleng maw? Cangnam ih nan ramtoinak te ziang nan bang?" tiah a rak sut lo li. Aw ka zangkhai lem lo cun Zahu Lian cun a pa ih hnenah cun tuisun an ramtoinak ah sakhi nufa a hmuh ih a rak kah lo thu le a rualpi hrekkhat pawl a par ih an lungawi lo thu te te pawl a von sim tikah cun an pa fa thurel rak ngai khiau khitu Phaihmun khuami Thangtin cun, "Cupa te cu a va mak lawmmam so," tiah a thinlung tein a rak ruat. Cu lawng va si loin a tlangval ṭhat lai caan ih Zalian timi a rak hmuh ṭheumi micak miralṭha khatawk khan an va bang aw lawmmam so, tiah a thinlung te cun thu a rak ruat kirh ko rero. Ih cutikah Pa Van Hnin khal cun a fapa Zahu Lian cu a hnem ih, "E, kan pi le kan pu in ih serh ding, tuah lo ding an timi kan tuah lo ah hi cun kan lam khal a tluang cingcing ho ko, na thinnau hrimhrim hlah law, Liante," tiah a fapa Zahu Lian tla cu a rak hnem ve kerh ko. Cuti ih an pa fate thu an rel kerh ko rero lai ahcun a pa Van Hnin cun, "Hi ka rualpi ṭha bik le ka senrual ka timi, amah hi Thangtin a si ih Phaihmun khua hi kan khua, Ramluah khua ihsi ih ni hnih feh hrawng a si. Anih hi a farnu in mual a liamsan ih a thihlohsan ih ruangah Ramtuah khua feh ding a si," tiah a ti. Ih cutikah Pa Thangtin khal cun a aw a von then khurh kho ih a kuakpi a von cuan hnuah hitin thutaw a run thawh. "Ruala, na fapa cu ka tlangval lai ih lungtian khuaruntu an rak ti ṭheumi Zalian thaw khan an va bang aw lawmmam tete so," tiah a von ti. Ih cuihsin Pa Thangtin cun a thu cu a von peh vivo ih Zalian kha khati ih an khualalpa in ih hmuhsuam nautatnak thawn cuihsi in an khuatlang upa pawl ih khati vek ih a thupte ih a hminṭhannak ding hmuahhmuah cu le lonsak an tum ih ruangih khuadang ih a vaih hnu ah khan amah tla kha thah a si. Cu lawng va si loin tu ah tla cun mi ih theih lem lo ah von rel sehla, Pa Zalian ih upa Zahup Thang tla cu kan khua ah si maw a ra vaih? Tu ah tla cun ziang, Cungzingnu in thlaw a suah ih fapa pahnih te le fanu pathum te thawn kan khua ah si a khuasak, tiah a von sim. Cuih thu cun Zahu Lian ih thinlung cu a na zet cun a von tok. Pa Thangtin cun a von rel peh ih, "Liante, na pa Van Hnin in i rak ruah ih thing ih salh copmi feizum rori thawi savom rori rak that thei na si ih ruangah ka inn ah feizum ih ser ding thir ṭha ngaingai ka nei a si. Na duh len thaisun khalah na duh duh tikah na va hlam thei a si. Cuih thir cu na hmailam vivo ah sa le ral lak ih a lo humhimtu a si theinak ding khalah duhsaknak tumpi ka lo hlan," tiah a von ti. Cuih thu a theih cun Za Hu Lian cu a lungawi ngaingai ih, Za Hu Lian cun zamrang te cun a pa Van Hnin cu a zoh loli ih, "Ka pa tla in rem a ti a si ahcun, thaisun tipsun hrawngah si maw, tuihnu ni hnih ni thum hrawngah si maw, feh mai si ka duh," tiah a pa Van Hnin tla cu hnisiam si te cun a von zoh ve. Ih cutikah Pa Thang Tin khal cun, "Cuti a si len," tiah a phurh ihsi cun puanṭelh pakhat te cu a von phorh ih, "Hihi ka nupi in in tahsakmi a si. Na parih thu ka lo kammi hi ka nupi ka fanau pawl in an rak lun theinak dingah kan khua na feh ding a si len, hi puanṭelh hi na rak keng ding. Cuih ka thir ṭha simrelmi cu ka nupi in ka retnak hmun khal a thei," tiih a ti hnuah cuticun Za Hu Lian ih saron tlunmi le ziangmaw tete tla cu an timtuah ih zanriah thaw zetin an ei. Himi zan hi cu Za Hu Lian hin a pa Za Lian ih thuanthu le ziangmaw tete a theih tikah a thinlung a sun zet. Cu lawng va si loin a pa Za Lian hi misual ral si loin lungtian khuaruntu rak si dah rori, ziang ruangah so khati vek thuhla ih a pa Za Lian kha thah a si. Khati vek ih amai suahpi, amai khuapi rori pawl in ih an rak borhnak san tla kha ti vekin a thuruah a buai ngaingai. A thaisun khua a hung vang tawk fang cun Van Hnin ih rualpa khal cu a feh tumnak lam Ramtuah khualam tla cu a pan. Ih cuticun Za Hu Lian khal cu a rualpa thaw cun thinglukham maw, a si lo le khon vok rawl suannak hrangah si maw tiin an khua kiangkap nai ah tla cun a thingsia va ṭuk maṭak hawl ding tla cun ram an suak ve. Himi ni hi Ramluah khualalpa fanu Sankip Par le a rualnu Zungthiam tla cu thingphor dingin an rak suak ve. Ziang ruangah ti le khon Sankip Par hi lal fanu a si nain mahtawk va lat thiam zo a si ruangah a nu le a pa hin khuadang ah mi mo a va si tikah a va mualpho lituk pang ding tiah an rinsan zetmi le a sen lai ihsi ih a tualcaipi a sen rual ṭha zet Zungthiam ih thingphurhnak ih thlun phahphah dingin le thinghlam dan tete ziang maw zirh phahphah ding ih an ti ruangah himi ni hi Ramluah khualal fanu Sankip Par le Zungthiam hi thingphur dingin an rak suak ve ngelcel. Tawkfang an feh ih thinghlam dan le ziangmaw tete tla cu Zungthiam tla cun he le hnik thei tawk duhsaknak thawn, upatnak te thawn an mai khualal fanu rori Sankip Par tla cu thei tawk suah cun a zirh ve rero. Tawkfang thing an hlam ngah maw ti hnu cun Za Hu Lian le a rualpa Kap Tei tla cu an pahnih ih hnisuk capoh sai phah cun an kiangkap nai ah cun an rung thleng ve. Ih culai caan ah tla cun Sankip Par cun a thinlung thupte ih a rak duhdawt zetmi le a rak ngai zetmi Za Hu Lian ih hmuihmel mawite a van hmuh tikah cun supawk theinak a tlasam ve ta riai. Sankip Par tla cun Za Hu Lian hnenah tla cun, "Ka u, zaangfah tein khitawk thing par ih senhri par mawite khi in laksak thei kem?" tiah zaangfah a rak dil. Hi lai caan ah hin lal fanu pakhat hrimhrim hin thu an nei thei zet. Thil umtu dan ah cun Sankip Par hin Za Hu Lian ih hnenah hin khitawk thing par ih senhri par khi i laksak aw tiin thu nei zet ih thu pe thei a si lai caan ah zaangfah a von dil hi Za Hu Lian khal hin a nu in ih a thihsan hlan ih khuakhat inn rel bawl dan, khuakhat lal fanu le lal fapa pawl ih thuneih thei dan zia tete pawl a rak theihmi thawn tuiṭum ih a tonmi Sankip Par ih awka nem te a tonmi hin a thinlung a neh zet. Asinain culai lakah tla cun a rualpa Kap Tei tla cun, "Khuisaw keimah hun lo laksak ke," tiah cuih thing cu par kai ih cuih senhri par cu hung lak a tum. Asinain cuih thing cu a tum ih ruangah cun Za Hu Lian ih rualpa Kap Tei tla cu thing par ah cun a kai lohli ve thei ce lo. Tawkfang hnu ah cun Za Hu Lian tla cun, "Khuisaw," tiah a tawngphu sung ih namtawng cun cuih thing cu a von them ih tawkfang hnu cun hri a la ih cuih hri cun cuih thing cu a vel suak ih cumi hnuah cuih hri hmang cun ziang titin si maw nuam nai tete cun thing par ah cun a kawt so kerh ko. Tawkfang hnu ah cun a thinlung thupte ih a rak ngai ve thei zetmi le a rak upat thei zetmi a umnak a ṭhumawknak ramluah khualal fanu Sankip Par ih duh zetmi Senhri Par te tla cu a hung laksak. A rung ṭum lohli ih leihnuai a thlen le ve tein Sankip Par hnenah cun a pek. Asinain Sankip Par hin ka lungawi ti hna khal a thiam lo. A thiam lo ha maw, a ning a zak hen ha maw si ding, cu laifang ah cun a rualnu Zungthiam cun kan lungawi tuk maw, U Lian te, tiah cun lungawi thu tla cu a rak sim ve. Zungthiam cu mi pawl nuam zetmi le innleng ngah thei zet a rak si vekin Zungthiam cun hitin a ti, Zahu Lian ih hnenah cun, nannih rualva hi ziang ti ding khal nan si lo kha. Thinglu kham ding maw, vok rawl suannak ding maw, nan hawl a va si len kinah kan thlangah kan thinghlam hlei kanmah ih kan lak thei lomi tla a um, vong la lohli awla hmunkhat te ah kan tlung khawm vialvo kei cu, tiin Zungthiam cun awka thiam zet cun a von sim hnuah Zahu Lian le a rualpa Kap Tei Kal cun cuih thing cu an vong pan ih an vong la ngah lohli. Tawkfang hnuah cun Sankip Par le a rualnu Zungthiam siseh, Zahu Lian le a rualpa Kap Tei siseh hmunkhat te ah an tlung. A ziang ngah hen ha maw himi ni ngelcel an khualal fanu Sankip Par mah tawk fala thiam pekte ningzah nei laifang te, a taksa hman a mawi ding vekin a mawi hrih lo ti khawpi a ṭhan duh laifang te cu hmaisabik ah cun an fehter. Amah sangtu ah Zahu Lian cu a feh ve. Asinain Sankip Par hin ziang ngah hen ha maw nunau fa ti fam cu a duhdawt zetmi le a thupte ih a rak ngai zetmi a dungah Zahu Lian a feh ti a theih ruangah hin a voih thlauh pang a phang hen ha maw si ding. A feh dan le a kekar dan khal a dik dawh thei lo. A caan len lung a sit thul, a caan le khon thinghram a sit ngah thul. Zahu Lian khal cun Sankip Par ih umtu dan cu theithiam in a ziang khal lo len khoi saw, keimah in hma ka van hruai ding ih ka feh dan tein nuam nai tein in rak thlun ding hau khaw, tiah Sankip Par cu fiang zet ih a zoh hnuah cuticun hmaisabik ah cun Zahu Lian cu a feh. Himi ni ah hin Sankip Par hi feh thiam lo si loin amah sangtu rori ah a thinlung thupte ih a zanmang hman ih a rak hmuh rero ṭheumi, an khua ih a duhdawt zetmi le a thupte ih a rak ngai em em ṭheumi Zahu Lian a feh ruangah hin rak si in, cuticun an pali te cun an sawm aw kerh ko ih tawkfang an sawm awk hnu ahcun an khua ramluah cu an va thleng. Himi ni ih thil cang umtu dan tete rak hmutu Zahu Lian ih rualpa Kap Tei le Sankip Par ih rualnu Zungthiam hin ramluah khualal fanu Sankip Par rori in Zahu Lian a zoh dan le a biak dan, a mit ih a zoh caan ih a thupte ih a mitsir te ih duhdawtnak mitmeng cu a rualnu Zungthiam khal hin a rak hmuh thiam sak zet. Cu lawng va si loin Zahu Lian ih rualpa Kap Tei khal hin Sankip Par ih mitmeng umtu dan hi a rak theithiam ve ngaingai. Cuticun hi ni hi caan an hmang liam. Hi ni ih a cangmi thil zianghmaw thuhla tete pawl hi an hmailam thuanthu hrangah thuanthu hmaitawngtu a si ding ti hi zohman an thei ban lo. Ih cuticun cuih zan cu a hung liam ih Zahu Lian khal cu cuti vek ih feipi ih ser ding thir ṭha ngaingai, amah a lak rori ih pe theitu ding a pa Van Hin ih rualpa Thang Tin ih thu a sim le a ruah vek cun a thaizing khuavang maw vang lo ti cun Zahu Lian khal cu Phaihmun khualam pan cun a feh. Hramlak a feh ah hi cun Zahu Lian hi a cak thei ngaingai. Mi in ni hnih an feh lai ah a ni hrangah hi cun ni khat le thaithawh dawinak hrawng a si. Cuticun Zahu Lian khal cu feipi ih ser ding thir ṭha, ṭha ngaingai, duhsak zet le duh erte ih mi in an mai hrang ih an retmi cuti vek ih rocuntu a tong cu a thupte cun a lungawi ngaingai. Tawkfang a feh hnu ah tla cun Phaihmun khua tla cu a va thleng. Phaihmun khua a thlen leh vete cun a pa Van Hnin ih rualpa Thang Tin ih a rak sim cia vekin a pa Za Lian ih upa rori Za Hup Thang te inn cu a hawl lohli. Za Hup Thang te inn a thlen hnu ahcun Za Hup Thang te inn ah tla cun thinnuam zet cun a um. A thinlung thupte cun Za Hup Thang a hmuh le vete cun Za Hu Lian cun duhthawh zet ih va pom ih, "Ka pa, na naupa Za Lian ih fapa Za Hu Lian si maw ka si?" ti ih von ti a duh zet nain a nu le pa le a innsang dinhmun siatsuah thluhtu Lungtian khua ih an lalpa le an tlang upa pawl parih phuhsam a duh ih ruangah Zalian ih fapa Zahulian a sinak hi thup ṭulnak tampi a um ve fawn si. Ih cuticun Zahulian khal cu Zahup Thangte inn ah cun a thleng. Thir lei ding, hawl ding le ziangmaw te vek cun a vun sim aw. Cuticun a thaizing tawk fang hnu cun khua cu a vun vang ih, khua a vun vang ih Zahulian khal cun a pa Van Hnin ih rualpa Thangtinte inn cu a hung pan ih a tawngphu sung ihsin puan ṭelh cu a vun phorh ih Thangtin ih nupi hnenah cun hihi in theihpitu le hitawk ka ra pannak san cu a si. Na pasal Thangtin in cuti ih thu ih ka mi ruangah cuih thir feipi ih sertlak rori thir ṭhami ra la dingah ka ra thleng a si, a vun ti hnuah an ihkhun lam ihsi cun a ra phorh suak ih cumi innsangpa bik rori in ih duh er zette ih amai hrang ding rori ih a retmi cuti ih a lo ro cun cu a va mak tete so, tiah lungawi zette cun a rak pe. Zahulian cun cuih thir a hmuh le vete cun a lung a awi ngaingai, a tha khal a tho zet. Feizum hmang thiam zet a si ih ruangah amai duhdan te ih hi feizum an ser ahcun sapi siseh, ral hmaiah siseh, Zahulian hi ziangtik hmanah dung ka sip hrimhrim dah nawn lo ding timi ruahnak thupte tla cun Zahulian ih thinlung cu thazaang a pe detdo rero.